Já, hann Benni stutt dissaði mig eitthvað í einu rappi. Þetta er fyrir þig, Benni. Já, þú heitir Benni Stuð, en þú ert bara með eitthvað tuð. Hvenær færðu eitthvað tímann í fokki stuð? Þú ert alltaf með fagga homma vininum hana Raggi og Paggi. Það er andjóks ekki grín hversu mikið þú hagar eins og faggi. Shit, verð ég að dissa alltaf mikið hana, það hlýtur að vera laggi. Eða þú ert að vera reiðin í raskati. Ég væri andjóks ekki hissa. Ég sá þig horfa ekki gauðra meðan hann var að pissa. Þú sko andjóks lest mig þurfa fokkin dissa. Út af því þú fórst að fokkin kissa. Þú ert andjóks að vilja láta mig skjóta þig. Hvar er fokkin bissa? Æ, við sleppum hana bara fokk it. En ég skal segja þér nú að gæjan frá Íslandi er kominn til að dissa þig. Og ekki nóg með það, en hann er líka að fara að pissa þig. Því þú ert að messa við Gumma Benz sem gefur einhverjum tíkum fokkin séns. Svo farðu að ríða einhverjum gæja sem heitir Jens. Og meðan ég keyri mínum Mercedes Benz. Þú hagar eins og fokkin kjáni. Það er ekki skrýta og lítur út eins og fokkin bjáni. Sem hagar sér eins og gangster eftir einhverju fokkin ráni. Þú veist að bankinn fær sam skuld eftir fokking láni. Það er ekki skrýta að ég séu svona mikið í kringluna eftir hversu mikið rotta þú er. Sá ég líka tótt ykkur gæja sem heitir Albert. Ég skal hætta að dissa hversu mikið hommi þú er. Og ég skal segja hversu mikið bjáni þú er. Segist að þú getur labbað 1000 skref í einni sekundi. Það er bara ómögulegt. Því að slíka að þú róstað mig vegna veður. Ég skal segja þér það að stormurinn er að koma og hann er ekki frá þér. Þú hélst að þú gæti messa við besta gangster á Íslandi. En shit, þú ert að pissa á þig. Og ég sem hélt að þú væri algjör gangster. En þú ert bara algjör prankster. Þú ert fake og þú ert gay. I have no more to say. Oh, wait a minute, ég hef fullt af shit sem ég ætla að segja við þig. Eins og af hverju ertu svona mikið til í að sjúga dick? Ertu eitthvað fucking sick? Út af er svona mikið fuck ég skal leifa þér að sjúga eistu mína. Og þú mynd sjá hversu mikið þær eru flottar og fínar. Á meðan fínar koma frá Kína. Hvað ertu að reyna sína? Og hvern ertu að reyna pína? Þú veist nú vel að það er lína. En þú er svo blindur að þú getur ekki sé. Kannt ekki einu svona að nota orðið p. Þið langar að vera svo mikið eins og Króli. En nú er skólinn byrjar og fyrsti kennslutíminn er hafin. Og fyrsta spurning dagsins, ertu fucking galinn? Hvað er málið með þig og halda þú sért eitthvað harðar en ég? Þú getur ekki einu svona bara með þótt ég væri standandi eins og tré. Ertu andjóks eitthvað trygg? Auðvitað er Benni Stuð með eitthvað fucking tuð. Skapandur og góður með sjálfan sig, haltu fucking kjafti. Og rétt með fucking saltið. Eru orðið mín sár? Já, ég líka held að ég sé smá tár. Reyndu bara að gróa eitthvað fucking hár. Líka akkur eftir svona fucking smá. Hvenær ætla þú að byrja að vera fucking klár? Ég hef gert shit sem að þú hefur aldrei gert. Hver heldur eiginlega að þú sér? Faru bara að ríða kærastiðinum á berg. Ég veit alveg að Raggi og Paggi minna vera ósáttir. En shit, þeir eru svo ungir þeir ætti að fara í háttir. Þú gerir eitthvað music video með Jói P og Króla. Og veistu hvað ég gerir? Ég fó bara fucking spóla. Á meðan þú varst að fucking hjóla. Ertu að fucking jóka? Benni Stuð með mest að kjafta í heiminum. Sagðist hann gæti bara mig. Það var ekki neitt sens í heiminum. Passaði Benni, þú vilt ekki messa við mig. Því ég skýt orðum eins og byssukúlum. En öll skot sem þú skýtur á mig, þú getur það ekki. Því ég bulletproof, bitch. Svo farðu aftur í eitthvað fucking ditt. Og skrafa eitthvað skýtóla hana fucking sauður. Gaur, ég spýt eld en rými mín eru svo köld. Já, ég nenni ekki að tala við mig, svo þetta rap battle er bara búið.